Maslahate piye yo kancane delalah ditedir ra seneng dolan. Dadi mlarat ra konangan. Kok malah gawe teori anyar, kok melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunah tiyang ter. Kok yo iman sing mulane iman manut ulama, aja anut omongan bodho-bodho. Wong bodho ora iso mikir. Ngromong ngono. Omong di share ngono. Magen wong yo ngomongnya bareng padha. Kae sak donya kok ide padha. Sugih wae parani nak melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan harus di-share, dimasalkan. Nah ulama ra terjebak. Allah de sunah niku malah apik. Lho kula nu di kitab karangane ulama-ulama papan atas. Sebagian mereka habib, sebagian mereka ulama biasa, tapi ya ulama. Itu ada cerita, ada seorang habib alim ditanya. Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin enggak. Teman seperti itu baik apa enggak? Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, juga wong marek, nak semarat gak marek. Iku apik. Lah kok apik piye? Habib itu kan gak setia. Kowe sugih didelok kanca iku keren. Lah nek semarat go delok-delokan ki ora isin. Akhirnya alhamdulillah bener. Jadi wong apa-apa didelok mbek ilmu blok-blok aja kok delok nganggo nafsu. Misale rukun sugih di Alphard, lo dolan seneng. Ayo Gus ngopi. Ning di kafe sing larang. Ono neh cek sugih. Semedon tapi Sinova. Ayo Gus ngopi, cek cukup lah. Barang wis rono melarat tukang bengkel buruhe wong cek pas disentak. Siap gak didelok kancane? Ayo jawab. Enggak siap. Maslahate piye yo kancane delalah ditedir ra seneng dolan. Dadi melarat ra konangan. Kok malah gawe teori anyar, kok melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunah tiyang ter. Kok yo iman sing mulane iman manut ulama, aja anut omongan bodho-bodho. Wong bodho ora iso mikir. Ngromong ngono. Omong di share ngono. Magen wong yo ngomongnya bareng padha. Kae sak donya kok ide padha. Sugih wae parani nak melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan harus di-share, dimasalkan. Nah ulama ra terjebak. Allah de sunah niku malah apik. Kok kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyuga, iso hormat. Nek melarat didolani kanca iku isin. Isin gak tau sugih di Alphard di Innova. Bariku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buru wong. Siap kowe didolani kanca. Ayo jawab. Nak siap kelainan. Ayo milih dia. Makanya ilmu itu solusi. Mulane ape nek kanca melarat bayar ora usah dolani. Nek sakake transferi ku adoh. Oh tapi ora usah dolani, titip-titipno tanggane to. Apa yang dibikin mulane bojo pas kowe melarat bojomu mulai ku apik. Oh apik banget. Bojoku pinter, di sing kena deloki dilakoni. Saiki aku ora kena deloki ya mulai. Ya SMS, alhamdulillah dek, gue ngurangi beban. Gue ya mas bisa pikir. Coba agak saulan harus surat rapak. Istinek mati ya, surat rapak ya. Gue dek karena pembiaya mas, saya tahu gue surat kuat di bujuk aku, ya sepegatan. Ya serah masalah, sementing kalau sing jalur kan keren. Jadi kan tak tahu pangeran. Aku rasa nomor pegatan. Gue sing nyuwun. Kan gue ya ringan no kisah, nopo. Terus bocah bertanya, kenapa senang pegatan? Dapat kalah nafkah kau ini. Ya, kan akhirnya pada bener ya. Tapi nak gue ngamiti megat, kere pola. Kere apa? Kere di keputusan penting. Tolak kan keputusan penting. Nak kira takut kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Ana gue rebus nikmati, pokoknya kabeh kodok dari Allah mesti apik. Kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qadarillah khairihi wa syarrihi min Allah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Wah bojo ngamuk wis dadekno motivasi kan ora usah seminar. Ngamuk terus kerja keras. Mandi di motivator mbek bojo ngamuk. Oh, mati bojo ngamuk. Lah lha opo ke seminar? Seminar motivator. Kalau motivator ulung dari mana? Dari sapa mandi?
Misalnya seminar psikiater psikologi, yo mungkin di bojo ayu lagi seneng kue adem dewe kang ora usah nekani psikiater. Bojo ayu teko ke disewambut wayu sadem dhewe ora apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot to? Jadi bojo fungsine loro, nak ngamuk anggapnya motivator. Kenapa damai anggapnya psikiater. Tapi kamu itu gak nompo kodok kodar. Problem orang Islam itu gak nompo kodok. Wanita yang punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadun nafsi. Kamu sebagai lelaki ngerasa Fir'aun, ngerasa orang besar. Diamuk tersinggung. Mau nak bojone lagi ramah rayu. Dikarep dia maunya apa? Dianggap ada keinginan terselubung. Paling apa jaluk duit mulane apian. Uteke welek. Mulane urip ora barokah. Santakno wiridan, ora ora dadi wali. Kulo nu ngerti kok sampean dadi wali ora. Kan ono daftare wali kan ono daftar. Kan ketara kok. Kayak wajahe ketara. Tapi yo ukuran zaman akhir wis wali kabeh. Asal wong mukmin yo wali. Tapi wali sing piye? Minimal wali nikah anak anak wedok. Nah, anak wedok sing bangga kan. Berarti kowe wali. Karena anak wedok ape kawin naipe takok ndi? Waline ndi? Waline bapake fasek lah yo. Wali. Mulane kula suwun, Quran iku hebat. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan, mereka spontan kadang yakin ditolong, kadang putus asa. Pangeran yo maklumi napa wa tadunnu billahi dzunun. Nah, iku pangeran dimaklumi disebut mu'minuna lika betul yal mu'minuna wal zulzilu zilzalan syadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongane Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia. Bukan karena berontak ambek janjine Allah lan Rasul. Beda nak komentar orang munafik memang dari awal enggak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa wa rasuluhu wa alim bodoh. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai, masyhur dengan tarik-tarik. Suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Khandaq itu kan pasti ada batu-batu besar yang enggak bisa di mikwal yo, Pak. Apa disinggung ngedok waktu mikwal bahasa Arab mikwal. Apa ganjo? Ganjo ya ganjo. Nah, pedang kan saifun. Kalau ganjo itu mikwal bahasa Arab napa? Al-mi'wal atau al-fa'su. Ada tarik-tarik fa'su napa? Ganjo atau palu sing napa? Gede. Ya ganjo lah. Ketika diganjo itu tidak bisa. Sampai beberapa sahabat paling kuat pun tidak bisa. Terus sampai ada yang enggak kuat, material Rasulullah itu ada batu di bawah untuk kedalaman Khandaq tapi enggak ada yang kuat. Nabi enteng saja diminta. Ganjonya diminta. Setelah diminta Nabi, karena Nabi itu kekasih Allah, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti. Artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar di mana orang yang di Khandaq itu melihat Qasrul Bayda. Qasrul Bayda itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan, di Philadelphia. Makanya berkali-kali saya ngomong, Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan, padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan Nabi sempat guyon. Jadi Nabi itu senang guyon. Dalam keadaan seperti itu ya. Jom, kamu sebenarnya menguasai pemerintahan Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam, semuanya situ apa? Syam. Nah, dulu kan Jordan, Palestina, mana Lebanon itu semuanya apa? Syam, Israel. Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan saya ulang lagi, kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. Dulu oleh Muhammad tambah saraf. Kok iso menguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita-kita saja sekedar keluar ngising rawani. Oleh muni ngising, contohnya ngising. Wala yastati ahadun fi mutabarriz. Orang mau ngising aja enggak berani. Saking ketakutannya. Kok jare menguasai Kaisar? Tambah nemen Muhammad. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, nanti kamu akan menguasai Irak. Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuwah. Ketika orang nggak percaya, karena teorinya nggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan.
Terus masih cara saiki mukhallah kalau mau menghendaki ya ada. Enggak atau Indonesia saja banyak lah contoh seperti itu. Normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang enggak ketua partai dan anak presiden malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai, sudah anak presiden lebih gampang jadi. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mau apa? Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya nggak pati ya biasa wae anak di prestasi. Mereka kersane Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngergani poin prestasi nih wong. Mereka kabeh. Itu ya resiko. Tapi pera di tauhid ya resiko. Orang di tauhid itu kan kabeh. Gede bener kayak ulang rondo. Maksudnya rondo itu sama intelek tapi hatinya tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Sudah akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek. Tapi Nabi ora tau menelek. Menelek kula, tapi terkenal sahabat itu elek. Nabi tentu ndak ngendikan elek karena Nabi ora tau ngenyek wong. Surakoh. Surakoh nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti, saya itu melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota ya ora serasi. Nabi uga guyu sempet. Bayangno Surakoh sing paradok elek kriting kok nganggo mahkota. Masyhur. Sahabat itu percaya saja tapi tetap dianggap Nabi itu ya. Singkat cerita suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau, setelah itu diganti Umar. Diganti Umar singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu di Jordan. Singkat cerita kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rostam itu kepelayan sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh dilalas ning kono iku Surakoh. Tinggu. Orang tinggu sahabat do guyu-guyu. Tetep elek, tetep elek. Tetep elek. Coba bayangkan betapa mukasyafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi. Ka'bul Ahbar itu penginjil petaurat, dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Ini ku masyhur mungkin ana sing hafal nanti Al-Hadis Susani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala alamani abdi Taurat illa sifron wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhus sundum falamma mata fi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ka'bul Ahbar pun menangi kanjeng Nabi. Orang-orang menangi. Lahirnya Mekah saiki bener wis. Hijrah di Madinah wis bener saiki dadi nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Syam. Tapi saiki kok nang Madinah kunak-kunuk ning Madinah tok ora tok tinti. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Syam bukan di Madinah. Singkat cerita ketika Umar menaklukkan Syam, akhirnya kerajaan Islam itu pindah Syam. Masuk Islam kan? Singkat cerita mau itu kalau terus nama Ali Surakoh. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kowe iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu. Ora iso kan. Imanem sepiro. Jamu bojo wis iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia bojomu mulai pas kowe kere. Pacane cara akal sehat ya. Cek pintere bojo. Ngerti ora iso ngekeki mangan melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban saiki ngene beban. Ana wong lanang sing waras kaya aku. Ayo jawab, ana. Nek ora ana dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri, enggak suami positive thinking kepada istri. Lan kula ndek kitab jenenge Durarun Nasoleh niku karangane Habib alim sampai ulama alim sampai sufi wali. Iku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok enggak menjauhi saya. Ya malah Habib. Kowe pas sugih dolani kanca ora isih. Kowe iso hormat.
Pas kere buruh wong didolani kanca isin ta ora? Nggih isin lah iya mulane pangeran gawe sunah nek ana kanca mlarat iku kancane ora dolan ben ora ndelok wong mlarat ben kok Nah yo sapa sing tau di Alphard ta Innova terus saiki buruh dadi satpam isin gak dolani kancane. Ora isin wong kelainan. Ya pancen maslahate Allah ngono gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir meneh pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahat. Jangan kok protes. Lah soal ngomong ngono ya keben, anggap bae apa emosi nak gak diomongno kan mari dadi udun ngono. Tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenang. Bareng pun digo Suraka. Mahkota itu kan mahal sekali karena bertatahkan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya setelah dipakai Suraka yo mau diguyu-guyu sahabat. Tetep elek yo masih nganggo mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Dari Umar ikhlak ya Suraka. Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraka jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah ana sing nganggo aku. Ayo sapa suksine akeh. Kowe do nyiksa ini to anak Nabi. Dawuh sampeyan sing nganggo aku, tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraka? Jare Umar terus ketok alime Umar. Innama qala Rasulullah lital bisa wa lam yakul litamlika. Masyhur. Nabi ku mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar. Innama qala laka lital bisa wa lam yakul litamlika. Akhire Suraka menang kowe. Tapi menawa gedune Suraka ora diabadekno, ora ono sing moto.